Greenpeace say palm oil production comes at a heavy price. About 20 square miles were being slashed and burned, cut up and chopped apart a day. Seine Lebensgrundlage ist in Gefahr. Kriminelle Holzfäller fräsen sich immer weiter in den Dschungel. Greenpeace says rainforests about twice the size of Berkeley are cleared and burned every day to build palm oil plantations. The highest levels of illegal trade in ivory since the ban in international trade by CITES was put in place in 1989. Wir sind auf der Spur des Millionengeschäfts mit Afrikas weißem Gold. Lake up to 100 miles long and 30 miles wide. It threatens the coastline. Die Folgen werden auch an den Küsten immer deutlicher. Die Strände des US-Bundesstaats Louisiana sind bereits auf einer Länge von 110 Kilometern verseucht. Experten fürchten eine weitere massive Verschmutzung von Buchten. Oil itself has more caustic and toxic substances to marine life than the smoke does. For human beings, global warming is a defining challenge. For other species, it may spell extinction. Ist es offenbar 11:05. Ein Drittel aller im offenen Meer lebenden Haiarten ist nach einem Bericht der Naturschutzunion ICUN vom Aussterben bedroht. Fukushima nuclear The plant. limit for radioactive cesium in beef is 500 becquerels per kilogram. Liegen die Brennstäbe erst einmal frei, dann kommt es zur gefürchteten Kernschmelze. We are dealing with the Fukushima situation. Wir alle wollen schnellstmöglich aus der Kernenergie aussteigen. Polar bears live on sea ice. With the warming of the Earth's atmosphere, their habitat is melting. Unable to hunt in the open water, polar bears are dying. Have you ever wondered how the rapid warm-up in the Arctic and climate change to rein in global warming, but Obama falls short of agreeing with the chancellor on how much to reduce greenhouse gases. After the meeting, Merkel addressed a joint meeting of Congress. Wenn wir nach Hause fahren und erklären wollen, warum wir hier nichts geschafft haben, dann wird das ein schreckliches Signal sein für alle die, die unserer Welt im 21. Jahrhundert eine gute Zukunft geben wollen.